Pagsalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Monri and Mary Jo Marquez, Constantine Bless and Chris Apimwar, Richard Paulo, Ray and Ricardo Giao, Pablo and Reynaldo Giao, Ryan Dizon, Teresita Renato Rodrigo Cuenco, Wendy Bernald Christian Christopher Cristobal Cedric Eleonora and Lisa David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, Ralph and Hazel Manlutak, Rodnel and Carlota Manlutak, John Romel, April Ramil, Leon Raymar, and Maria Laika Manlutak. Manuel Epipania, Doc Mike, Lisa, Marvin, Cherry, Mandrick, Micaela, Erica Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Kennard and Anna King, Victor and Bensi David, Juanito, Aimee, John, John, Rolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melody and Mike Mendoza, Eric Diutz, Santiago Nereo and Joe Tantenco, Santiago Pangan and Paharin family, Marilu and Rex Resplendor, Marsing and Noli Lagman, Dungo and Gonzales family, Alfredo and Alicia Kayanan, John Alfred, April Aliana and Anika Kayanan, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jeng Castro, Cheryl Regala, Joel and Annie Inco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Inco, Nicolas and Amy Sikat, Aurora Domingo, Francisco Jr., Christina Migo Kenneth, Mia Lane, Jose Ocampo, Rosel, Frolan, Eric, Ivy, Matt, Gabby, Sydney, Cassie, Freddy, Calvin, Frances, Jeremy, Froilan, JM, Jane, Daisy, Yuan, Kate, Sak, Al, Fritz, Ross, Tina, Ona, Sikat, Almario family, Yoli Tayag, Ernesto and Irene Mendoza, Mendoza Cortez family, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima, Dolly Manlutak, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lisel Sapanta, Edgar Gatus, Irene Kiambao, Renny Babauta, Marieta Mendoza, Jonet and Melissa, Jamie, Jasmine Serrano, Jerome Malig, Erwin and family, and Kim Mariano, Russell Quiros, Rita Malig, Arlen Nelson and Randy David, Rico, Bessie, Ken Ken Dueñas, Brian, Kobe, Brenda, Kurt Manyalak, Banji, PJ, Dali, Martin, and Sofia Manlutak. Juliana Sibal, Mon and Julie Between, Lian and Chris Gibson, Pierre and Simon Between, Lydia Tayag, Victor and Susana David, Rudy and Sylvia David, Iji, Yesa and Lucas, Alfredo and Marieta Kayanan, Hilda Sapanta, Rosario Gosum, Julieta Salonga, Marites David, Roniel, Sina, Laika, Randy, Elenita Palacol, Alma Diaz, Rita Kayanan, Lina Angeles, Giao family. Para king makapasubaling kayadwanan di Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shutles, Lito and Marita Faule, George and Marilyn Inco, BM Tonton Torres, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Nel, Arlene and Perdy Nuki, Maria Aurora Yuson, Frances Joy Ocampo, Jeffrey and Mercy Rabadon, Bong and Asmin Minabes, Tess and Romeo Lasco, Francis and Gerardo Lasco, Christian and Jenaline Ignacio, Arcel and Shangri-La Gilas, Franceline Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Betty Ong, Jun Saint Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chris Sitcharing, Rain Jasper Bisda, Minerva Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Bisda, Rolly and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Ruth Ann and Leo Chris Manlutak, Patrick, Jenna and Miguel Rivera, Kyle and Justin Inco, Edmond, Eliezer and Erickson Ramos, Elisa Datu, Fatima Judith Ruezo, Mark Henner and Cherry May Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Aaron Kayanan, Aldrin Eliza Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, Mercy and Lito David, Edwin and Maricar Aguilar, Mayor Dante Torres, Paul Torres, Boss Joe Mendoza, Boyet Rexen and Roderick David, Jason and JR Chua, Andrew Maninang, Roel Diwa, Jeff and Cecil Pineda, Michelle Norin Faule, Dennis Kayanan, Narding and Teresing Bautista, Christopher and Rosalyn Bautista, Antonio TJ Castro, John Mark Averde, Randolph Latorre, Tristan Dabu, Abner Eugene Gosum, Reniel and Marie David, Jeff and Roxanne Ginto, Sahagun and David family, Clarice, Clarita, Estelita, Ann Marjorie, Heidi, Jonelyn, Irby, Erica, Maria Angelica, Maybelline, Mark, Jessel, Lyra Ramos, Mark Anthony Rom, Lorenzo Alipio, Alipio family. Para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomer Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mesetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Gloria Lopez, Lani De Jesus, Maria Teresi Pakatkatin, Gabriel Aragones, Eda Beleti, Rita Chongco, Victor Manabat, Alfonso Nuki, Glenn Nuki, Santiago Tayag, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Richard and Gilbert Cuenco, Jeffrey Reyes, Teresita Regala, Anthony Gosom, Epifania Liangco, Melchor Reynaldo David, Joe Tantenco, John John Jaime Clarice David, Marsing Lagman, Jane Caburata, Melvin Lagman and family, Baby San Antonio, Richard and Gilbert Cuenco, Aime Sapalicio, Miko Sitcharing, Leonardo Desetti III Sitcharing, Rafael David, Lisbeminda Basco, Arsenia Inco, Josie Inco, Jerry Cruz, Bless and Mary Heather Inco, Renz Irlan, Martin Ruben Punsalan Jr., Kelsey Miabel Bautista, Efren Reyes, Crispin Gatus, Angelita Dabu, Rafael David, Luzviminda Basco, Jenny Santos, Greta Silvestre, Angelito Miguel, Sian Carlo Bautista, Anthony Camacho, Estelita Sikat, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Ernesto Go, Adelaida Sibal, Tiburcio and Anastasia Magsino, Rosel De Jesus, Lucina Taruk, Ladylyn Flores, Kumiko Daniel Sigua, Tet Nagrampa Lapid, Raul Lenny Gosum, Lynette Takahashi, Jameson Gosum, Sherilyn Losinio, Natalia Garcia. Para king kapayapan ding kaladua di Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious, Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosario, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Cherry, Crispin, Charito, Philo, Roman, Lusing, Jorela, Marisol, Ernesto, Alfonso, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior and Isabel, Abel Senior and Junior, Rosita, Nathaniel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalla, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George, Torres, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Robert, Jess, Pascual, Catalina, Ricardo, Valentino, Rosalina, Ricardo, Eduardo, Normita, Dencio, Lita, Belen, Silverio, Romeo, Elena, Sabina, Margarita, Francisco, Jonathan, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Juliana, Segundina, Marlon, Delfin, Caleb, Lorenzo, Jel, Virgilio, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Francisco, Milagros, Angelita, Celerina, Francisco, Josefina, Ralio, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Hambelina, Among Popong, Pedro, Catalina, Ernesto, Milagros, Catalina, Zoilo, Gregorio, Mylene, Magdalena, Berta, Marivic, Norma, Antonio, Maria, Christopher Brol, Rosita, Cesar, Pasencia, Renato, Jerry, Alfreda, Paulina, Felipe, Paul, Christian, Philip, Vincent, Macario, Flora, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Charmaine, Elena, Reynaldo, Teresita, Alfredo Senior, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Jomer, Carlos, Feliciano Senior, Feliciano Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Francisco Senior, Raquel, Conrado, Raimundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Roxanne, Primo, Mario, Archie, Jerry, Miguel, Maria, Juliana, Claudio, Mariano, Escolastica, Among Damaso, Jesus, Emerenciana, Adolfo, Normita, Reggie, Joben, Joan, Julieta, Cornelio, Angelo, Alexander, Arnold, Alfredo Senior, Adelaida, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Eulalia, Cecilio, Irene, Nestor, Anthony, Josephine, Rita, Manuel, Serapin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Mirna, Pablo, Brian, Noel, Abelardo, Juan, Catalina, Pascual, Ricardo, Remio, Inco, Victor, Victoria, Pablo, Juanito, Severino, Josefa, Eustaquia. At para karing maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, tahimik tayu pu saguli ning panalangin ing mabilug tamung bansa, kaniti pung gaganakan taya at pagmasusyan ing anibersaryu na ning EDSA People Power. Pasalamatan tala pu ring kabalen tamung migsakripisyu, midaun king bie da, ban kanita kamtan tamu ing tune kalayaan ampong demokrasya. Ikang malugud at mapaglunus, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang mitru king e no sukat pikawanyan ding tau ring piyabe ning Dios, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang linalang kekami anting lalaki at babai, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ing sala ning kekang katutuan antabayanan na ke sana king dalan nang Kristo. Ding sablang tutuki kaya, isakwil da sana ing nanuman makasalangsang king mayap a balita. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang Santiago. Kapatad, e kayu mipamarsala ban e kayu atulan ning Dios. Ing ukum malapit ne, atyu ne king pasbul. Kapatad, ganakan yu la reng propeta a meging tagapagsalita na ning Ginu, gawan yu lang uliran yu king kapibabatan king oras na ning kasakitan. Ausan ta lang mapalad uling mibiasa lang mibata angga king kawakasan. Dimdam yu na ing tungkul king kapibabatan nang Job, balu yu nung makananu neng nablasanan ing Ginu bandang tauli. Iti pakilala na king Ginung malugud ya at mapaglunus. Kapatad, maygit king sabla, e kayu susumpa ning mangaku kayu. E kayu pasaksi king banua o king yatu o king nanu pa man. Sabian yu, "Wa," nung wa ing buri yung sabian, at "Ali," nung ali, ban e na kayu atulan ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pakibat tamu, ing Ginu maganaka ya at mapaglunus. Ulitan taya pu. Ing Ginu maganaka ya at mapaglunus. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Mabilug kung pangatau, purian me ing lagyu nang banal. O kaladua ku, ing Ginu keka yang purian, sablang keya kekang pepanangbang e mu sana kakalingwan. Pakibat pu. Ing Ginu maganaka ya at mapaglunus. Ing sabla kung kasalanan keyang patawaran, at king sabla kung sakit, kapayapan na ku. King kamatayan kakabus na ku, ing lugud na't lunus pagkalub na kekayu. Pakibat pu. Ing Ginu maganaka ya at mapaglunus. Malunusan ya at malam ing Ginu, e ya agad mimimua at tapat ing lugud na. E ya tatanamua kenuman o mua mu sanang alang kapupusan. Pakibat pu. Ing Ginu maganaka ya at mapaglunus. Nung makananu ya katas ing banua king yatu, makanyan kalawak ing lugud na karetang mikatakut keya. Nung makananu ya marayu ing albugan king aslagan, makanyan la karayu keya king kekatamung kasalanan. Pakibat pu. Ing Ginu maganaka ya at mapaglunus. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marco. Ligaya keka, o Ginu. King panaun a ita, i Jesus minta ya king sakup na ning Judea, at dinalakit ya king ilug na ning Jordan. Pasibayu reng pilupungan ding dakal a tau, antimo ing sadya nang daraptan, tiru na la. Linapit la kaya ding mapilan a Pariseo, buri reng pakirakpan king pamagsalita na, ngarang kinutang, "Sabian mu na mu kekami, ipaintulut na ning kekatamung batas ing idiborsyu ne ning lalaki ing asawa na?" Nganang Jesus karela, "Nanu ing kautusan a binie nang Moises kekayu?" Ngara naman mekibat kaya, "Pepaintulut nang Moises ing gawa yang kasulatan king diborsyu ing lalaki, kaybat malyari na lang mikawani. Sinabi nang Jesus karela, "Sinulat nang Moises kekayu iting tuntunan, uling tutu kayung masakit ituru. Dapot kanina pang kamumulan, anyang lelangan ne ning Dios ing sabla, lelangan na lang lalaki at babai ring tau. At uli na niti, lakwan ne ning lalaki i tata na at ima na, at makiabe ya king kayang asawa, at ilang adua maging metung na la mu. Inya e na la mabilang adua, nune metung na la mu. Ding piyabe ning Dios, e na la sukat ikawanian ning tau." Anyang karin na la king bale, pasibayu ring alagad kitnan de i Jesus tungkul kaniting bage. Sinabi na karela, "Ing lalaking kawani king asawa na, at makiasawa ya king aliwa, mikakasala ya laban king kayang asawa, makipangalugud ya. Anti mu rin ing babaing kawani king asawa na, at makiasawa king aliwa, makipangalugud ya." Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Maniwala ku pu ing amanuanan ning Ginu, ali mu ing katapatan deng miasawa na dapat manatili lang tapat king metung at metung, ing lalaki ampon babai. E pu makanyan kakitid pamiisip ing Ginu. E pu makanyan kaskup panlalawe. Maniwala ku pu ing amanuan na para karing e gana-gana. Importante yang bahagi ning pangatau tamu. Anting disenteng tau, anting taung ating isip, anting anak na ning Dios, ing manatili tamung tapat, manatili tamung tutu, manatili tamung tapat king metung at metung. So, ining kautusan a ini, amanuan na pu ning Ginu karing kakaluguran. Anggang kakaluguran mi ya mu, kailangan kang maging tutu king kakaluguran mu. Anggang anak mi ya mu, kailangan kang maging tapat at tutu king anak mu. At maski keng bansa tamu, kailangan kang maging tapat ampon tutu. Nung e ka tapat ampon tutu king bansa, mengari kang makipangalugud, lulugud aliwa. So, nung mas kaluguran mu ring dayuhan kesa karing sarili mung kabalen, anti kang makipangalugud kanita, alang katapatan, pitika na kang iyugse ning Dios. Nung mas kaluguran mu ring sarili mu, ing pera mu, kesa karing kabalen mu, ala kang katapatan kanita, at pwede na kang iyugse, pitikan anting lango ning Dios Ibpa. Uling ya, megi yang tapat kekatamu, bista man penggulutan taya at mikasala ta kaya. Abanggit ku pu nandin bayu misa, pagmasusyan taya ngeni ing anibersaryu na ning People Power. Nung e ku magkamali, 33 years ne? 34. Uling pung me-ordain ku, 1986, kaybat-aybat na ning People Power. Nung e ku magkamali, 34 years old, 34 years na ku pangapari. So, ing People Power, 34 years ne mu naman. Megi ku pung bahagi ning People Power. Dakal kekatamu mekasaksi keng People Power. Penamdaman taya, mikiabe tamu, mekipagpuyatan karin, tinalakad king EDSA, kayabe ding dakal a dakal a taung kai. Maniwala ku pu, tutu ya ing EDSA. Mimua ku pu at e taya payagan, sabian da reng kayanakan na e mekaranas king EDSA, ing migkamali tamu. E man tutu ing EDSA. E man tutung marok ya i Marcos ngara, ali, ali pu. Tatalakaran ku pu, patutuanan ku, makananu tang migkasakit inyang diktador i Marcos, makananu tang linaban king EDSA, at manatili kung tapat kanitang karanasan. E tamu pu paburen na sabian da reng e makibalu king EDSA, e man tutu ita, ing kamatutuanan, masuelu ta anyang ka Marcos, ali pu. E tamu pu papayagan. Ing buung yatu, pigmulalan da katamu kanita. Ing mabilug a bansa, talagang tengalan de kanita. Ring e gana-ganang tau keti king yatu, kinilala da katamu. Kapamilatan niting payapang pamag-people power, pepalakuan taya ing diktador na minyakup kekatamu, mahigit 14 a banua, sekupan na katamu, anting alang, anting diktador, anting, ay, patutuanan ku pu ita, anggang ikayung kayabe kanita, patutuanan yu. E ta namu kabud e bubulad, e ta namu kabud paburen da rening e makibalu king EDSA, ing e tutung milyari ita. Ali pu, magsalita tamu. Kayausan taya ini, kayausan king katapatan na ning Ginu. Maging tapat tamu keng karanasan tamu. Tapat tamu keng bansa tamu. Tapat tamu keng kalayaan tamu anting Pilipino. Mekilaban ta minsan, makilaban tang pasibayu para king kekatamung kalayaan at para king katutuan. Ini pu ing simpling anyaduan na ning Dios. Maging kong tapat king metung at metung. Maging kong tapat karing kabalen yu. Tapat pati king bansa yu, lalung-lalu na tapat king katutuan. Amen. Yabe tala pu karing panalangin tamu ding kapatad tamung mag-birthday, i Marison Giao, Edgardo Gaza, Princeps Balmori, Adrian Nulud, Evelyn Fajardo, Enrico Alipio, Merle Gozum. Para pu king payapa nang pamaglakbeng Albert Hinco, para king kaladua ra ri Orit Ofstein, Antonio, Prisciliano, Among Rusty Cuevas, Paterno, Govi, Vitug, at ding sablang meangu na bie, tahimik tala pung ganakan at panalangin ngeni. O Dios a Ibpa mi, saupan yu ke pung talakad para king katutuan, maging tapat karing karanasan mi, at e mu ke paisaul karing alang katutuan a pamipahayag. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, samantalang yayampang mi ya iting ain, ing kekaming pamanyamba king espiritu at katutuan, pagdalan na ke sanang kaligtasan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ya at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King dalise lugud, pagmasusyan mi ing kayang kamatayan, king mabie kasalpantayanan, papasyag mi ing kayang pamanyubling mebie, at king ganap a kapanaligan, panayan mi ing panyatang nang mitmung kaligayan. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngaming ngan sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal, at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi keka iting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ing kamatayan mu, Ginu, ing kamatayan mi, ing pangasubli mu mebie, sibli mu ing bie mi, Ginu Jesus, datang ka, Ginu Jesus, datang ka, datang kang maligaya. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut, ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok, king marok, Ibpa mi atsu Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Malugud tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. Pasibayu pu, panalangin tala ring sablang Pilipino, ing buung bansa tamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, panalangin mu kami. Virgen de los Remedios, panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan, salamat pu king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu.